warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sri Wahyuningsi dari tingkat 3. Di sini saya akan melakukan relaksasi napas dalam dan batuk efektif. Selamat menyaksikan. Bu, Waalaikumsalam. perkenalkan saya Sri Wahyuningsi dari Akper Baitul Hikmah. Di sini saya akan melakukan relaksasi napas dalam dan batuk efektif, yaitu untuk mengeluarkan sekret atau dahak ibu. Apakah ibu bersedia? Bersedia. Di sini alat-alatnya. Yang pertama, ada masker, ada perlak, ada handuk kecil, ada tisu, ada sputum pot, dan ada nirbeken. Sebelumnya saya akan mencuci tangan terlebih dahulu. Baiklah ibu, ayo bu, saya bantu untuk duduk. Agak munduran ibu. Saya pakai handuk dulu ya bu. Selanjutnya kita pakai perlak. Nah, nanti ibu kita melakukan tarik nafas secara 3 kali. Coba buat tarik nafas, buang. Tarik nafas lagi, buang. Nah, nanti saya kasih tahu kalau ketiga ibu langsung batukan ke sini ya bu. Buang, tarik nafas, buang. Sekali lagi langsung dibatukin ya bu. Tarik nafas, buang. Baiklah ibu, bagaimana tadi setelah kita melakukan batuk efektif? Lumayan. Ya udah bu, kalau begitu saya permisi dulu ya bu. Kalau ada apa-apa ibu tinggal pencet belnya atau menyuruh keluarga ibu